25 August Rohingya Genocide-or yadgari. Assalamu alaikum warahmatullah, añí Muhammad Sharif. Ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Accá, buidbar, 26 tarík August 2026. Accá, hóboror surhí. UN Bangladecor hókumotor kucíc Rohingya genocide-or abas. Bormar NUG-r hókumotor perecan Rohingya genocide-or sinta. Mog hátiyar dóijje dhayor elan, Maungdaw cóoror Rohingyar perecan. Ekká for Rohingyar perecani hálot, Bormar military zulum. Europe Union Amerikar modot 25 August Rohingya genocide. Pakistanor captain-or dhayor aros Imran Khanore dabai cód goríbar. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor State Minister Mrs Shama Islam de Humayun Kabir de UN Secretary General Mr Antonio Guterres de Bangladesh Cox's Bazar kemot asé de Rohingya refugee de kemor zimmadar RRC lóti cúru gorí dec bidecot asé de Rohingya beggúne mili 2017 modde Rohingyare genocide goijjé de din yiánore fura duniyar nozoror modde setan ói aibálla de Rohingya genocide-ore honó hálotor modde no fore, nizor hók de azazi de nizor decot wafes zaigói faribálla buli genocide-or abas tuillé de yiánor modde UN Secretary General Mr Antonio Guterres-or torfóttun Rohingyar uore óiye de genocide-or bisarore faibálla de mumikká Bormar bútore yattóro hálot hóraf ói zaibo de héndilla dehá zadde yiánor fúañtira Rohingya ókkol nizor decor hók, citizenship de decor right loi wafes zai faribálla buli Bangladecor hókumotor State Minister-or torfóttun héndilla international dhayor torfóttun modot gorí na Rohingyar mamala yiánore hól gorí nizor decot wafes dibálla de Bangladecolla din bodin fúza boni zargói de yián ekkán Rohingyar mamalar uore yó perecani foóñse de yiánor fúañtira zoldi mili yián hól gorí zaibálla aros goijjé de yiánor fúañtira dece bidece Rohingya genocide-or abasore duniyar muúntu no foraibálla de nizor hókolla abas tuillé de yiánor uore Arakan Times Media team-or torfóttun onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Allah pake onora beggúnore hefazot rakók. Yián óiye de Bangladesh UN report. Myanmar NUG Bormar military hélaf hátiyar dóri na hókumot boni aibálla kucíc goredde NUG-r hókumotor toitta president Duwa Lashir hókumotor president edde cabinet minister-or torfóttun mili na 9 bosóror uore foijjonto 10 bosór running soledde genocide-or 2017 din yiánor uore NUG-r torfóttun beca beci sinta de perecani zahér goijjé de yiánor fúañtira Rohingyar uore óiye de genocide-or bisarore faibálla de Bormar bútore military-ye zulum goredde ítarar bisarore faibálla buli NUG-r hókumote lagatar modde kucíc gorí Rohingyar fúañti hámica tíyai na abas tuli zaibo de ar perecani zahér goijjé de yián NUG-r hókumotor president-or torfóttun statement-or sáñte elan goijjé de yiánor fúañtira Rohingyar uore óiye de zulumore bisarore faibálla de Rohingyar hók de right azazire faibálla buli NUG-ye lagatar modde kucíc gorí Rohingyar fúañti hámica modot gorí de Bormar bútore cánti boni aiyé fán héndilla Bormar bútore NUG-ye military hótom gorí decotta sóiyi democracy boni aibálla buli Rohingyar uore abas tulibo buli yó hoiyé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Arakan State-or Maungdaw elakar modde asé de Rohingya de Rakhine de oinno zat ókkolottún ehónor thaim modde nela gola loi aza loi beci tokolifor hálotot mukabela gorí za foredde yiánor fúañtira Maungdaw elakar modde ehónor thaim modde ratiya no nonibálla karfiu de endilla maincór uore azare húciyar gorí zaibálla buli Mog hátiyar dóijjore dhayor torfóttun Maungdaw elakar modde hókum goijjé de yiánor fúañtira ek farattún ek farat de héndilla oinno honó ekkán zagar modde táka foredde óile Mog hátiyar dóijjore dhayor torfóttun ezazot loiyóna tákibálla elan goijjé de yiánor modde héndilla honókiye ain kanun no manedde óile héndilla bekanun tákinde lotfat dóri ítarare kanunir torof action loiyóna sáza di zaibo buli yó Mog hátiyar dóijjore dhaye elan goijjé de yiánor fúañtira héndilla Rohingyar kessú hátiyar dóijjore dhaye ókkole Maungdaw elakar modde mumikká hámla gorí zaibo hoódde héndilla dhoror hálot loiyóna manúic ókkolore húciyar tákibálla de oinno farattú ek farat tákidde óile héndilla mumikká hókumotor Mog hátiyar dóijjore dhayor hañsé hóborore zana foribó buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State saituer hálot bicí hóraf ói aiyé dé híyanor modé Bormar militarir torfóttun ehónor thaimor modé aikkabot asé dé Rohingya IDP kemp ot dé fara dé híndilla Rakhain ot dé oinno zat ókkolore yó beca beci dóriyóna bola zuri militarir modé hátiyar dóre estemal gorédde íbar modé Rohingya beca beci IDP refugee asé dé yíanor fúañti no. Aikkafor bútore din bodin manúic ókkol Rohingya ókkolottún biyaram loi duk far, ar saidor modé dabai ocúd gorí no fari beca beci manúic ókkol diarrhea dé oinno biyaram ókkol loine zan ókkol hári zar goittí yíanot beci sintat asé buli yó Arakan Times or modé saituer bútottu report goijjé dé yían zana giyé. Ehónor thaimor modé Rohingya ókkolore Bormar military bola zuri dóriyóna military modé estemal gorédde yíanot Rohingya ókkolottún oinno honókiya dáibolla rasta nái. Ar saidor modé Rohingya ókkol military no gorédde óile ar hítarare duniyar torfóttun modot dé, Bormar military torfóttun modot ókkol diyai dinore homai féledde óile mumkin e Rohingya ókkolottún mojbur óiyona inda Bormar military hátor modé fori zar goittí yíanot beci sintat asé dé yíanor fúañti no. Aikkafor modé beca beci fulic military ókkol Bormar hókumote anédde yían zana giyé. ARSA r torfóttun beca beci plane loi hámla gorí ARSA r torfóttun beca beci lorai yó soler buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar saituer report. 25 August Rohingyar genocide or din yíanor uore híndilla Europe Union, America, British híndilla aró beca beci dec ókkole miliyóna Rohingya genocide or din yíanore yad gorí dé sinta zahér goijjé dé híyanor fúañti no. E Rohingya ókkolor uore óiye dé zulumor uore bisarore faibolla dé duniyar daidor dé European Union dé America dé British dé híndilla aró beca beci decor torfóttun Rohingyar uore modot gorí zaibolla dé e Rohingya ókkol cántir torof nizor decót wafes zai faribolla buli European Union dé British dé Americar torfóttun lagatar modé modot gorí zaibo buli hoi statement or sáte elan goijjé dé yíanor fúañti no. Rohingyar fúañti hámica sát dibo dé híyanor fúañti no. Bangladecor torfóttu yó mumkin Rohingyar mamalare hól gorí zaibolla buli international daire aroz goijjé dé yíanor modé international dair torfóttu yó e Rohingyar mamalare asanor torikale hól gorí Bormar modé wafes zai faribolla dé decótta hók dé izzotor sáte gorí hom thaimor bútore Rohingya ókkol zai faribolla hámica modot gorí zaibo buli yó European Union dé híndilla Western country dé America dé British or torfóttun hámica modot goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye dé US European report. Pakistan PTI r hókumotor furan Prime Minister Imran Khanor hálot bicí hóraf ói aiyér, ar sáñte modé híbar suk uggúa yó hóraf ói giyói, zibá niki bicí hom dekédde yíanor fúañti yó na. Ehónor thaimor modé Pakistanor Prime Minister Sharif dé Pakistanor hókumotore, ziín niki PTI r Prime Minister Imran Khanor fúañti yó na cricket kélaitó dé thaimor modé híbar captain fúañijja ókkol asé dé dece bidece India lóti cúru gorí híndilla international dair captain team or torfóttun Imran Khanore bála torikale hospital or modé dabai ocúd gorí sai zaibolla buli Pakistanor hókumotor hañsé dorhástor sáñte pec goijjé dé híyanor fúañti no. Imran Khan hóde íba uggúa beca beci layek ar gom manúic, ar híbaye decór cánti dé democracy lla buli fottíkkán sis híbaye hárai bade nizor decóttar fúañti abas tulé dé híndilla uggúa top leader ore bála torikale dabai ocúd gorí na cántir torof gorí saibolla buli híndilla furan cricket team or captain or torfóttun Pakistanor hókumotore aroz goijjé. Mumkin híbar hálot bicí hóraf ói aiyér dé yíanor uore yó sinta zahér goijjé. Yían óiye dé Pakistan report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.